Royal Arctic Linep umiarsuit nunatsinni assartuussutai avatangiisinut annertuumik mingutsitsisartumik tassalu ikummatissamik kinertumik atuisuupput. Ikummatissarlu kinertoq mingutsitsivallaartarmat Danmarkip tuluit nunaatalu imartaani atornissaa inerteqqutaasoq akikinnerummat nunatsinni atuinnarnissaa RAL-imit aalajangersimavaat. Det er fordi, det koster os, Mingutsitsinnginnerusumik atuigaluarutta ukiumut 50, 75 millioner koruunit missaannik aningaasartuuteqarnerussagaluarpugut. Nunatsinni pissutsit pillugit Ilulissaniit qaammarsaasut pillugit Qanoruup naalernerani takusaqarsinnaasaasi. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qamuteralaat ATV-llu eqqunnerinut akitsuutit peerneqarnissaat aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmiit siunnersuutigineqarluni tusarniaassutigineqarpoq. Taamaaliornikkullu inuussutissarsiutigalugu qamuteralannik ATV-nillu atuisut inuussutissarsiornikkut ineriartortitsinissaannut aqqutissiuunniarneqarput. Qamuteralaat sisamanillu asakaasullit ATV-nik taaneqartartut akitsuuteqanngitsumik eqqunneqartalerpata aningaasaqarnermut naalakkersuisup inuiaqatigiinnut iluaqutaassangatippaa. Sumi inissisimanerit malittaralugit nunaqarfiit isorliunerusut taavalu suliffeqarfiit atuisartut ATV-nik taakkununnga iluaqutaanerussaaq ATV-nut snescooterinullu akitsuutip peerneranut. Kujataani savaatillit sulinerminni ATV-t atortarpaat. Taakkulu aningaasaqarnikkut oqilisaanniarneqarput. Ullumikkullu tusaamallatigu ila savaatillit ukiup ilaannakortuani ATV-t atortaraat akitsuutaa taanna akilersinnaannginnamikku immaqa akisugalugu. Taamaammat tamakku ineriartortinnissaat periarfissinniarlugit soorunami qiviarnikuuarput qanoq isilluta ikiorsinnaanerlugit. Qamuteralaat ataatsit eqqunnerinut akitsuut maanna 22.000 koruuniuvoq. Taannali peerneqarpat aamma ATV-nut akitsuutit peerneqarpata sulinermut aamma takornariaqarnermut sunniuteqarluarnissaa naalakkersuisup neriuutigaa. Nunaqarfiit iluanni assartuiniaraangamik ATV-nik akissaqanngikkunik, snescooterinik akissaqanngikkunik takornarissat assartorsinnaanngilaat imaluunniit assartugassat eqqagassat ilaatigut aamma assartorneqartarput ATV atorlugit taavalu soorunami tunisassiassat. Piffissami 2014-imiit 2017-imut qamuteralannik ATV-nillu eqqussinermi akitsuutit ukiumut agguaqatigiissillugu 6,4 million koruuninik iluanaarutaasimapput. Siunnersuulli ataatsimut isigigaanni qamuteralaat ATV-llu eqqunnerini akitsuutinik atorunnaarsitsinneq nunatta karsianut sunniuteqassanngitsoq naalakkersuisoq isumaqarpoq. Taamaammat siunnersuutitsinni uani imminut kaaviiaartittutut siunnersuuteqarpugut. Tassa nunatta aningaasaqarnerani innarliissanngilaq kisianni inuinnarni iluaqutaasinnaalluni amerlanerpaamik. Siunnersuut akuerineqarpat ukioq 2019 aallarnerfigalugu atuutilissaaq. Royal Arctic Linep umiarsuit nunatsinni assartuussutai tamarmik ikummatissamik kinertumik atuisuupput. RAL-illi imarpissuakkoorutaa Savalimmiut qanilliinnarlugit ikummatissaq mingutsitsinnginnerusumik taarsertarpaat. Naja Arctica Mary Arcticalu nunarput qimallugu imarpissuakkoornermini nunatsinnilu assartuutit minnerusut pingasut assigalugit ikummatissaq kinertoq, tassa HFO, atortarpaat. Danmarkimili ikummatissamik kinertumik atuineq 2015-imili inerteqqutigineqalermat RAL-ip assartuussutaasa ikummatissartai allanngortittariaqartarpaat. Det gør man simpelthen ved at skifte. Ikummatissaasivipput alla atulertarparput, tassalu Atlantikup qaanginnginnerani ikummatissaq mingutsitsinnginnerusumik taarserneqartarpoq. Danmarkimi kisimi inerteqquteqarfiunngilaq, Tuluit Nunaammi aamma inerteqquteqarfiugami. Ikummatissamik mingutsitsinnginnerusumik taarsertariaqartarnera ajornaatsuinnaanngitsoq RAL-ip pisortaanera nassuiaavoq. Simpelthen ved at skifte tank. Det er en ret Suleriaaseq erloqinaaloqaaq. Naalli mingutsitsinnginnerusumik taarsiisarneq erlorinaraluartoq RAL-ip ikummatissamik mingutsitsinnginnerusumik atuivinnginneranut pissutissaqarpoq. RAL-ip assartuussutaat tamarmik mingutsitsinnginnerusumik ikummatissamik angalassagaluarpata umiarsuaatileqatigiiffimmut akisuallaassasoq pisortaaneq naliliivoq. Det er fordi, det koster os, Mingutsitsinnginnerusumik atuigaluarutta ukiumut 50, 75 millioner koruunit missaannik aningaasartuuteqarnerussagaluarpugut. RAL-ip assartuineranut ikummatissamut ukioq manna 100 millioner koruuniunissaa pisortaanerup naatsorsuutigaa. RAL-illu ikummatissamik mingutsitsinnginnerusumik atuisalissagaluarpat akisunerujussuussalluni. Ikummatissamillu kinertumik nunarsuarmi tamanut inerteqquteqalersitsineq pitinnagu Kalaallit Nunaanni innuttaasut ikummatissamut mingutsitsinnginnerusumut akisunerusumulli akilersuisariaqanngitsut pisortaaneq isumaqarpoq. Men vi har jo altså som infrastrukturvirksomhed også Attaveqaqatigiinnermi suliffeqarfittut nunatsinni inuuniutit akiinik appasitsitsiniarnermut aamma akisussaaffeqangaatsiarpugut. Navialittaaliinerlu 50-init 75 millioner koruuninut naleqartariaqarsorinngilarput. RAL-ip pisortaanera naapertorlugu ikummatissamut immikkut aningaasartuuteqaraluarpat tamanna assartuinermut akit 10 procentimik qaffanneranik kinguneqassaaq. Qatserisartut pingasut Avannaata Kommuniata uunga, tassa Sverigimut aallartinniagaat kommunip nammineq aningaasartuutigissagaa Namminersorlutik Oqartussat allappoq. Pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik nunatsinni qatserisartut peqatigiiffiata saaffiginnissutaanut akissuteqarluni allappoq. Nunatsinni qatserisartut nunani allani ajunaarnersuaqartillugu ikiuukkiartortassappata tamanna kommunit peqatigalugit aaqqissuunneqartassasoq. Peqatigiiffiup siulittaasuata Poul Olsenip kissaatigigaluarpaa Naalakkersuisut aningaasatigut tapersiissasut, taamaalilluni qatserisartut nunatta erfalasua atorlugu ajunaarnersuarni ikiuukkiartortalissagaluarmata. Nunattalu avataanit isigineqarneranut iluaqutaassagaluartoq. Upalungaarsimanermilli suliassaqarfiit kommuniniittut naalakkersuisoqarfiup erseqqissaatigaa. Saattuni tunisassiorfik qaammatini pingasungajanni matoqqasussanngortoq Royal Greenland nittartakkaminni tusarliuppaat. Matoqqagallarnissaanut peqqutaatinneqartoq tassaavoq qerinasuartitsiviit ikkussuunneqassammata. Tunisassiorfik ammaqqippat pingasoriaammik tunisassiortoqarsinnaalissaaq, taamatullu nunaqarfimmi sulisussaaleqisoqarmat sulisunut arfineq-pingasunut inissalimmik inissialiortoqassalluni. Niels Ole Møller qalerallerinermi ingerlatsisoq ima oqarpoq. Saattuni tunisassiorfik Uummannap pigisaani kisiartaalluni supoortumik qerisitsissuteqarmat qerinasuartitsivilersorlugu nutarsaavigineqassaaq. Nutarterinerup kingunerisaanik pingasoriaammik tunisassiortoqarsinnaalissaaq. Taamalu ulloq unnuarlu 15 tonsit missaanik tunisassiortoqarsinnaalissalluni. Maannamut 5 tonsit missaani tunisassiortoqartartoq. Avannarpartissaagut. Danmarkimi DR-i nunatsinniit siullermeerluni aatsaat taama annertutigisumik toqqaannartumik aallakaatitsivoq. Uani takusinnaavagut Ilulissani ippassaq sialualaami anorsaartumilu aallakaatitseqqaarnermi assilisat. DR-imi ulluni pingasuni Ilulissaniit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarpoq. Matumani sammisarpassuit nunatsinnut tunngassutillit sammineqarlutik. Kalaallit qallunaallu imminnut isummiutiinnartagaat annikinnerulissasut aallakaatitsisaqattaarnermi annertuumik anguniarneqarpoq. Ippassarlu aallakaatitsinerup siulliup naanerani saqqummiisut naapippagut. Assut pissanganarpoq ila toqqaannaratta. Taavalu una aallakaatitassiaq halvanden tiimiuvoq ullut pingasut ingerlasussaalluni. Kisianni iluatsitsilluaqaagut, sila ajoraluartoq, nuanneqaaq. Abdel, siullermeerlusi toqqaannartumik aallakaatitseqqammerpusi, qanoq ippa? Jeg var meget spændt hele vejen igennem. Der var Pissangaannavippunga. Sorpassuit immaqa atoorsimasinnaagaluarput. Aammali aatsaat maaniippunga. Pikkunaqaaq. Suliarput pingaaruteqartutut isigaara kalaallimmi nunaat pillugu annertuumik suliaqarpugut. Siornatigut sammigaangatsigu aqqissuussorujussuartut ittarami. Maannali tassa ilumoortumik sammivarput. Tulluusimaaqqaanga uuma suliarineranut ilaasinnaagama. Så jeg er meget stolt af at være en del af den her produktion. DR-ip aallakaatinnerani kalaallit qallunaallu imminnut isummiutiinnartagaat annikinnerulissasut siunertaavoq. Tamannalu aallakaatitassiornermi aaqqissuisup neriuuteqarfigilluarpaa. Jamen, jeg håber da, at de programmer, vi laver, kan være med til, hvad skal man sige, at uddybe. Neriuppunga aallakaatitassiat ukua itinerusumik paaseqatigiinnerunissamik kinguneqarumaartut. Soorlu uanga ulloq ataasiinnaq Ilulissaneereerlunga inuuniarnermi atukkat qanoq ittuuneri paasisaqarfiginerulerikka. Neriuppunga paasinninneruneq taanna aallakaatitsinitsinni ukunani siammarterneqarumaartoq. Også komme til udtryk gennem programmerne. Aallakaatitsinerit DR2-mi unnukkut nalunaaqutaq qulingiluaniit aqqarnup qeqqata tungaanut unnummut aqagulu isiginnaarneqarsinnaapput. Tamatuma saniatigut Kalaallit Nunaat pillugu aallakaatitat assigiinngitsut DR-imi aamma aallakaatinneqaqattaarput. DR-imit silassamut, tassa aqagu arfininngornermi DR-ip silassamik ilimasaarutaa saqqummiutissavara. Naanerani seqinililaarsinnaasalluni. Kujasik kangisimmik suffarissisassaq sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarluni. Upernavimmi nuianerussaaq ullulli ingerlanerani seqinnilertassaaq kujasimmillu suffarissisassaq. Pingasut arfinillillu akornanni kiassangatinneqarluni. Kitaata sinnerani siullermik nuiassaaq ullulli ingerlanerani sumiiffinni amerlanerni seqinnertassalluni. Paamiut eqqaani avannaq kippasimmik suffarinngikkuni anorsarississaaq sisamat qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Kujataani nuiassaaq ullulli ingerlanerani seqinnertassalluni. Kippasimmik aamma avannaq kippasimmik suffarissaaq tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Tasiilami seqinnarissaaq nuissertarluni putsertarsinnaallunilu. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini nuiassaaq seqinnertarluni sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Eqqaasitsissutieqqissavarput DR2-mi unnummut nalunaaqutaq qulingiluaniit Kalaallit Nunaat pillugu toqqaannartumik Ilulissaniit aallakaatitassiaq Sommer i Grønland live fra verdens største ø takutissammassuk. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.